Oke teman-teman, di video kali ini saya akan memberikan tutorial cara membuat telolet basuri dengan menggunakan piano kecil seperti ini teman-teman, yaitu strawberry mangga apel. Oke, langsung saja kita ke tutorialnya. Oke, pertama kita pencet nomor 6 teman-teman nih. Nah, gampang kan teman-teman. Oke, kita ulangi. Strawberry mangga apel serengga lepel. Nah, oke. Dari angka 6 4 5 4 lagi yang ini teman-teman, kembali ke 6 lagi. Oke, gampang kan teman-teman. Ini sangat mudah sekali dengan menggunakan alat mainan anak-anak ini teman-teman. Harganya cukup murah sekali, hanya 10.000. Bisa asik bermain telolet basuri menggunakan ini teman-teman. Oke, kita ulangi lagi teman-teman. Strawberry mangga apel serengga lepel, strawberry mangga apel serengga lepel. Oke, terima kasih teman-teman, sampai jumpa lagi, dadah.